Yotora ibiti ya muntu adiyara hariya. Oh, ego, reka ndakurabire. Izi ni siko. Afata kimwe mu gitondo, ikindi ku mugoroba. Ego. Izi nazo ni neutrindazole. Uje kumuha bibiri mu gitondo, bibiri saa sita, bibiri ku mugoroba. Ibi byose? Ego, byose ategerezwa kubifata byose atana kimwe akuyemo. Sawa. Kandi ubimuhe neza. Ibi navyo ni albendazole, afata kimwe. Kandi mwubahekeye. Aragombye kununuza kujya kwifasha. Muganga. Okay. Kwiga washimiye cyane ko mwakwipepa mu kuntu mufata abantu. Ni ukuri Imana ibahezagire nawe cyane. Imana iguhezagire. Amen. Turabakira neza kuko nicyo twashyiriweho kugira ngo dukurikirane amagara y'abantu. Nicyo gituma twagutuma kandi ukaza kutubwira n'abandi. Yego. Ukabwira ati kuri fepamu barakira abantu neza kandi ubuhagwariye avaho amahoro. Kuri Imana ibahezagire. Sawa, nawe guhezagire, ugire umugisha. Umva gute? Amazi ncisha mu kanwa. Eto. Kabura. Sabe. Ubwo rugabo ni murusohore. Eh? Ubwo rugabo ni murusohore. Uvuze? Ubwo rugabo ni murusohore. Ruvugize iki? Aha nguma sasa ubwo rugabo nguma yawe wumva ahantu hanuka gute? Ihangane si. Naho nyiri siwe azokira. Saba muganga murusohore, Kabura. Oya reka. None usangwaye nawe. Kabura. Rumva runzaniwe. Rumpe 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 ndarufata ukuboko ndarwega. Ndarukubita ndarusohora. Ubu ugiye kutabona. Ugira ngo ati mujumukubita. Wewe we nurunzanire gusa. Rumfatira urunzanire. Ihangane. Kabo. Nurumpe gusa. Kabo. Sa. Ndagusabye ntabariza muganga. Eh. Asohora urwo nyine urwo ruguma rudahwa. Urazi iminuko ngaha baze nkamwe norufata, Kabo. Eh? Urufate kandi utagomba kugira. Ndasabye urunzane, mfuma ndarukunyuza amaguru, ndarukunyuza amaguru. Umviza kugira. Nawe nubihangane. Azokira. Kabo. Urabona ruguma rudahwa. Iyi bizohera. Nukuri ndagusabye urunzanire, mfuma ndarukunyuza amenyo, ndarurya amenyo, Kabo, nukuri. Kabura. Sabwe muganga. Kabo, induru nihiga, Kabura, nukuri. Bana muganga, urabitse ukuntu iyo dahwa. Azi ukuntu abadiyara. Bose ngo banigana. Aha ngo wabishe ndabigenze gute? Mugabo muriko muragura abandi bagwayi ngaha muri koridoro, induru usanze ngaha muri koridoro. Muganga narengewe. Umva ndakubwira, kwanza agapfukamunwa kari hehe? Nakamishe kari hanze kari kacafuye. Ntushobora kuri mu bagwayi ata agapfukamunwa wambaye. Ndakazaniye. Genda ukazana nyabwo. Minani, Philippe, induru nukuri nihiga, Philippe, nukuri. Nubwo rugabo ruguma rucibwamwo, mukagwirukana. Ariko vraiment. Muganga, nubwo rugabo ruguma ruvomesa umunuko uri mu kundenga, uranyisha umunuko. Bene ababazi murashobora kubyara nk'uko vraiment mugatera induru, ega nta kintu nuko muragwaye mba murwaye. Mumaze ko mufise ingorane zimwe, mwe murazi yuko imiryango yanyu yabahevye, hama tubagumije ngaho ku neza y'iwanyu kuko dushobore kubakurikirana, dushobore kubavura muve ngaho mwakize, mwaca mutanga kuryama. Ni nabi Philippe, ivyo vyumva vraiment no kuvyumvikana. Mva ndababwira ikintu kimwe, ariko ndababwira akajambo kamwe maze ba n'umugani yari intama n'impene byabishyize ku ruzi, imwe yava hariya hakurya, indi nayo iva iyindi hakurya, byashaka kujabuka. Icyo giti cyari kimwe, birajabuka, bigeze hagati birabura ukuntu bishobora kubandanya. Hama ya ntama iriyumvira ukuntu vyogenda, ikiryama kuri ca giti. Iryamye, icyamagara ya mpene, ti impene, ti ngunceko hama urengane. Ya mpene irarengana, hama mu nyuma ya ntama nayo irajabukira abandanya. Mwe ndabibariza, Filipo, Minani, Sabwe. Mwiyumvira yuko ibyo koko byarenganye kubera iki? Nibaza ko ari intama yicishije bugufi. Muganga, Imana imbabarire, si jewe, ni ububabare mbayemwo. Kubaho utabona birateye impundu. Muganga, kanaje nukuri nambabarire, ega navyo si jewe muganga. Ayo nibuze nkaraba ko ntagira amaboko, ndumva afise intuntu n'agahinda, ariko Imana imbabarire, tureke kuryana turi bamwe, turi mu magorwa. Kuko rero yo kwihangana mukakira umubare bwose muba mufise, hama mukabana amahoro kugira ntawe bishitse. Tubise nibaze ko dukwiye gusenga Imana, kuko ndazi yuko biriko birabera ngana baza ko Imana ibibona. Ego. Data, mu izina rya